Ka te u tuʻu ko e talifekau, fai ʻa ia ke fakalaukau, ʻapi foʻou te u kei tali koa. Fakatulou atu, ko e kole pē muʻa ke u hūfanga kakato atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo toutou ngāueʻaki atu mei he fale fakamafola lea ni. Letiō 87.5 FM. Kae ʻatā muʻa ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni, pongipongi Falaite eni ʻaho 26 ʻo ʻEpeleli ʻo e taʻu 2024. Ke ʻoatu ai ʻa e polokalama ko eni ko e Ouau Tanupou Kāpela ʻo Sangato Sosefo ʻo e Kolisi ʻApifoʻou mei ʻApifoʻou. Kau fakataha pē ʻi he pongipongi ni he fakafetaʻi pea mo e tuku kolōlia ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e faingamālie lelei kotoa pē ʻo e moʻui kuo ne foaki mai. Tāʻimālie ai ʻa e pataloni ʻo e kolisi tutuku ʻo e Kolisi ʻApifoʻou pea ko e pataloni pē foki ia ʻo e ngaahi ʻapiako ʻo e Siasi Katolika Loma. Pea kau fakataha ai mo e Kātinali kae ʻumaʻā ʻa e puleako pea mo e kau faiako mo e kolisi tutuku ʻo e Kolisi ʻApifoʻou ʻi he faingamālie lelei ʻo e pongipongi ni. ʻOku langimālie ʻaupito. Langimālie ʻaupito ʻa e ʻaho ni ʻo feʻunga pē ia pea mo e teuteu ʻo e kātoanga ko eni, ko e Tanupou Kāpela ʻo Sangato Sosefo mei he Kolisi ʻApifoʻou. ʻA ia loto ʻe taʻefiefia mo ha moʻui ʻe taʻefakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻānau melie ko eni naʻe toka ia mei he kuohili, ka ko hono fakahoko ʻo e ʻamanaki ko ia ʻoku fai kotoa pē ia ʻe he ʻOtua, pea ʻoku fiefia ai ʻa e kolisi tutuku ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Pehē pē pea mo e fiefia ʻa e Letiō 87.5 FM ke mau ʻi heni ʻi he pongipongi foʻou ni, ke ʻoatu hangatonu ʻi heʻetau letiō, ngalu ʻea kae ʻumaʻā ʻa ʻetau peesi Facebook, ʻa e Broadcom FM Broadcasting. ʻInasi ai e kolisi tutuku kotoa pē, pea mo e ako lolotonga ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, tatau ʻi Tonga ni pea aʻu atu ki tuʻapuleʻanga foki. Ka ʻoku fakatauange ʻoku ongo lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo tatau ʻi Tongatapu ni, Funga Fonua ki ʻEua, Haʻapai kae ʻumaʻā Vavaʻu pehē ki he ongo Niua pea aʻu atu ki he kāinga Tonga tokolahi pea mo e kolisi tutuku ʻApifoʻou kotoa pē mei muli na. Pea ʻoku fakamālōʻia kimoutolu ʻoku mou ala nima mai kae ʻoatu ʻa e fatongia mahuʻinga ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau polokalama fakafuofua ki he taimi hoko totonu ʻa e 10, hoko totonu ʻa e 10 ʻe tūʻuta ai e fakaafe fakalāngilangi. Taʻahine ko Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Napua ʻo Kalani Tukuʻaho, ko e pataloni ia ʻo e ako Katolika kātoa. Pataloni ia ʻo e akoʻanga Katolika kātoa. Pea ko e lotu kamata, lotu kamata ʻe tataki ʻe Fata ʻEkuasi Manu. Ko e puleako ia pea ko e tokoni palesiteni ʻa e kōmiti pule ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Ko e ʻosi 10 mei he 10 ko e lea talitali ia. Lea talitali ʻe fakahoko ia ʻe Mr Frank Mateo Halafihi, ko e sea ia ʻo e Poate Ako Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e mēmipa pē ia ʻo e kōmiti pule ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Hoko atu ki ai e puipuituʻa ki he langa, ʻa ia ko e tanupou eni ʻoku fakahoko ʻi he pongipongi ni. Pea ko e faingamālie ʻo e fakamatala ki he teuteu e langa ko eni ʻe fakahoko atu ia ʻe Moseniolo Lutoviko Fīnau, ko e Vika Seniali ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, pea ko e palesiteni pē ia ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi ʻApifoʻou. Hoko atu ki ai mo hono fakaola ʻo e tanupou, pea ʻe fakahoko pē ia ʻe he pataloni ʻo e akoʻanga Katolika, ngaahi ʻapiako Katolika ʻa e Siasi Katolika Loma, ko Pilinisesi Lātūfuipeka Mataʻaho Tukuʻaho. ʻE hoko atu ki ai mo hono lotu tāpuaki ʻo e tanupou, fakahoko ia ʻe ʻAmenani Soate Patita Paini Kātinali Mafi. Pea hoko atu ki ai pea mo hono fakakoloa ʻa e tanupou ʻo e ʻaho ni, pe ko e tō ia e koloa ke fakakoloaʻaki ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni, pea mei he pataloni pē, ʻa Princess Lātūfuipeka Tukuʻaho. Pea hoko atu ki ai ʻa e konga fakaʻosi, ko e lea fakamālō pea mo e tāpuaki fakaʻosi, ʻe tataki pē ia ʻe he Kātinali, Kātinali ʻAmenani Soane Patita Paini Mafi. Ko e polokalama ia ʻoku fokotuʻutuʻu mai ʻe he kōmiti, Kolisi Tutuku, ke ne tataki kitautolu ʻi he houa ni. Pea ko e konga ʻuluaki ia, konga ʻuluaki ia. Pea ko e konga hono ua ʻe hoko atu ki he holo ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ʻi he ngaahi fakameʻite ai ke fakamonū ʻa e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku fiefia lahi ai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou Ako Lolotonga, koeʻuhi ko e ngaahi ʻapiako kotoa pē ʻi Tonga ni ʻoku fatu ʻa e ngaahi fakakaukau ʻe he kau Kolisi Tutuku ka ʻoku inu hono melie ʻe he ngaahi ako lolotonga, ʻe kinautolu ʻoku kei ako. Pea ʻoku tau tui ʻoku hoko eni ko e pole mahuʻinga ia maʻa e fānau kotoa pē ʻoku nau kei maʻu e faingamālie ʻo e ako, ke nau ngāue lelei ʻaki e faingamālie ko ia ka ʻoku fai tokonia pea fai poupoua ʻe he kau Kolisi Tutuku kotoa pē ʻa e ngaahi kolisi lolotonga. Mau kau fakataha atu ai mo ʻetau kau ngāue Letiō 87.5 FM mei he Kolisi ʻApifoʻou. Kuo ʻosi heni ʻa e matāpule fatongia ʻi loto Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e fānau ako pē ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, nau talitali ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Tauange pē ʻoku tau ʻinasi fiefia ai pea mo kimoutolu ʻa e Tonga kotoa, ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku tau fai fatongia ai. Ka ʻoku fakaafeʻi fiefia kimoutolu ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e houa ni. ʻOatu hangatonu ʻi he ngalu ʻea, Letiō 87.5 FM, kae ʻumaʻā ʻetau peesi Facebook, ʻa e Broadcom FM Broadcasting, ke tau ʻinasi kotoa ai. Tokolahi ʻaupito e kau Kolisi Tutuku kuo nau lava mai ʻi he houa ni, pongipongi ni, kau fakataha ʻi he malali ʻo e fatongia mahuʻinga ko eni, ko hono tanupou ʻo e Kāpela ʻo Sangato Sosefo, pea maau lelei mo e Kolisi Lolotonga, fakamāʻopoʻopo he kau faiako, kae ʻumaʻā e fānau ako. Tui pē ʻoku mou fiefia lahi ʻaupito e kau Kolisi Tutuku mei tuʻapuleʻanga hoʻomou mamata hangatonu mai he houa ni hono ʻoatu hangatonu heʻetau peesi Facebook, koeʻuhi ko e faitokonia ʻo e ngāue ko eni ʻoku ʻikai malava pē ia ʻe kimautolu ʻi Tonga ni. Ka ʻoku fai e fakatangi kia kimoutolu kotoa pē mei tuʻapuleʻanga. Pea ko hono fakafiefia ʻoku mou faitokonia pea poupou kakato mai mei he ngaahi fonua kehekehe ʻo tuʻapuleʻanga. Hangē ko ia ʻoku mou mamata hangatonu mai pē ki ai ʻi heʻetau live streaming, ʻa e ngaahi ʻata ʻoku toʻo atu ʻe he kau tangata ke tau kau fakataha ai ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Ka ko e fakatauange, fakahoko pē ngaahi fatongia kehekehe ia mei ʻapi na, kehe pē hoʻo letiō ke fakamoʻui pē ke tau kaungā fononga fakataha ʻi he houa ni. Kei fononga mai pē kau Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā e fānau ako, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau lava mai ʻi he pongipongi ni ki he Kolisi ʻApifoʻou ia mei Maʻufanga. Laʻā lelei, pea ʻoku angiangi iiki pē hono ʻea, neongo ʻene laʻalaʻā, ka ʻoku angiangi mai pē hono kiʻi ʻea ʻoku mokomoko lelei ʻaupito pē ʻa ʻApifoʻou, mau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Ko e niʻihi kotoa pē ʻoku mou fakaʻamu ke mamata ki he natula ʻo e fale, ko eni kuo ʻosi tuku atu. Moutolu ʻoku mamata mai ki ai mei tuʻapuleʻanga mo moutolu ʻikai ke lava mai, mamata hangatonu mai he taimi ni ʻoku ʻosi tuku atu ʻe he tangata ko eni ʻoku ne hanga ʻo levaʻi lelei ʻetau live stream, ʻoatu ʻa e ʻata ko ia ke mou mamata hangatonu mai ki ai mei he ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē. tatau ʻi Tonga ni pea ʻoku aʻu atu ki muli na foki. Ka ko e fakatauange ʻoku mou fiefia ʻaupito hoʻomou mamata mai, he ko e konga lahi ʻo e tanupou ʻo e fatongia pea mo e fale ko eni, ko e paʻanga kuo ʻosi fakatoka ia ʻi he pangikē, teuteu pē ke hoko atu ʻa e ngāue. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fale ʻi he anga ʻo ʻetau vakai, ka ko e kamata ko e meʻa mahuʻinga lahi ia. Ko e kamata lelei, ʻoku fakamoʻoni pē ki ai ʻa e Tohi Tapu, ko e kamata lelei kuo tō ʻa e konga lahi ia ʻo e ngāue pea mo e fatongia kotoa pē. Mou kātaki, moutolu kotoa pē, ko ʻetau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e taimi ʻe meʻa mai ai e Taʻahine Pilinisesi. Kae kehe kuo tūʻuta ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Napua ʻo Kalani Tukuʻaho. Fiefia pea meʻite ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā e kāinga ʻo e Siasi Katolika Loma. Koeʻuhi ko e feitaulalo ka ne fakalāngilangiʻi ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Kakato ʻa e fiefia ia pea mo e meʻite ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻa e ʻamanaki naʻe toka mei he kuohili. Kuo tūʻuta ʻa e fakaafe fakalāngilangi ki he Kolisi ʻApifoʻou ia ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Kau fakataha e Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau tataki e fatongia. Pea pehē ki he puleako pea mo e kolisi lolotonga, koeʻuhi ko e teuteu ke kamata ʻa e ouau tanupou ʻo e Kāpela ʻo Sangato Sosefo mei he Kolisi ʻApifoʻou ia ʻi he pongipongi ni. Ko e lea ʻo e ʻaho ni, ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakaʻalomālie ʻa natula, pea mo e meʻa kotoa pē, kae tūʻuta e fakaafe fakalāngilangi, Taʻahine Pilinisesi, pea kuo kakato ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e fakamolemole atu pē, fakahoko mai ʻa e kolosesio, ʻa e kanali, pea ka hili ia, ko ʻetau kamata. Fakahokohoko atu pē ʻe he MC ʻa e polokalama pea mo e ouau ʻo e ʻaho ni, pea te tau muimui kakato pē ki ai, ka ʻoku kei fononga mai pē ʻa e kau kolisi tutuku. Fononga ko e Kae kehe ko e ouau mahuʻinga ʻaupito eni ia ki he kāingalotu ʻo e Siasi Katolika Loma, ko e polosesio, pea ʻoku tataki mai pē ia ʻe he fānau ako ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, kae ʻumaʻā e kau pātele, pea mo e kātinale foki. ʻOku nau fakahoko ʻa e fatongia ko eni, hangē ko ia ʻoku mou mamata hangatonu mai ki ai ʻi heʻetau peesi Facebook mei he ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē, pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻa e fatongia ko eni. Ouau tanupou Kāpela ʻo Sangato Sosefo mei he Kolisi ʻApifoʻou. Vakai ki he fānau ʻoku nau tālolo ʻi he malaʻe ʻo talitali ʻa e fakaafe fakalāngilangi, ʻa e fakaʻapaʻapa makehe. Koeʻuhi ko e fakaafe fakalāngilangi pea mo e talitali. ʻO e polosesio, hangē ko ia ʻoku meaʻi pē ia ʻe he kāinga ʻo e Siasi Katolika Loma. Ko e kamataʻanga pē ia ʻo e houalotu makehe ko eni, Neongo ko e tanupō, ka ko e kamata lelei pea mo e ʻEiki, pea ʻoku mahino pē kiate kitautolu ko e talanoa fakafiefia ʻe hokohoko lelei pehē atu ʻa e fatongia kotoa pē. Tauange pē ʻoku ʻata lelei atu e ngaahi ʻata ʻoku toʻo atu ʻe heʻetau kau faitā ke mou mamata hangatonu mai ki ai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Tonga ni pea mo muli na foki. Ka ko e kau kolisi tutuku, ko e fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou kau fakataha mai, kau mai e kōmiti ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻa e ouau mahuʻinga ko eni, ʻo ʻikai ngata ʻi he tanupou, ka ko e hoko atu ki he ʻilo hoʻatā, pea pehē ki he ʻaho ʻapongipongi. Fie fakamālō ia kimoutolu. Fononga mai ʻo e polosesio ki he taumuʻa ʻo e ʻaho. Tataki mai pē ia ʻe he fānau ako, hangē ko ia ʻoku mou mamata hangatonu mai ki ai ʻi heʻetau peesi Facebook, pea muimui atu ki ai he fononga ko eni ʻa e kau pātele, kau mai ʻa e kātinale, ke kamata e fatongia pea mo e polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Laʻā lelei, angiangi ki hono ʻea ʻi he pongipongi ni. Tapu ki he toluʻi pou koula ʻo loto tatau. Ko e ala folau teʻeki tutulu. Ko e toʻu fufū malu. Ko e Makatuʻu. Ke ne fakamalumalu kitaua, he ko e tumuʻaki ʻo ʻene fakatupu. Kuo ne foʻi lifuka pea mei he pekia. Pea kuo langi mai ʻa e langi ʻi he ʻaho ni, kae fakakakato ʻa ʻeta fiefia. Tapu ki he laʻā hoʻatā ʻi he ono kuonga. Ko e hau toka ʻi ʻaho tō. Kuo ne ʻi Saluni ke fohe uli ʻa e kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni. Uoke. Ka ko e kiʻi fonua ia naʻe tuku ki lalo. Tapu ki he māhina fakafeʻao. Ko e kēteni te kua mana. Ko e fatu paepae koula fitu. Ko e ʻOtu Motu Angaʻofa. He ko e fita ko ia. ʻAlo ka monūʻia ai. ʻA e fitu. ko e fita pē ko ia ʻoku malama ai ʻa e fetuʻu ʻe siafu. Kuo ne mākaʻi ʻa e hikuhikulangi ke fakapapauʻi ʻa e valuʻi kuonga. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Lātūfuipeka. Halaevalu Mataʻaho, Mataʻaho ʻOkalani. Tukuʻaho. Ko e feituʻu na, ko e pataloni ia ʻo e ngaahi ako ʻo e Siasi Katolika ʻo e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. Pea ko e feituʻu na pē ʻa e fakaafe fakalāngilangi ki he ʻaho mahuʻinga ni. He ʻoku pōheʻa pea laulauamu ʻa e fānau ako lolotonga, kau kolisi tutuku, mātuʻa tauhi fānau. He mahino ʻoku hangē ha tavake tāmafua ʻa e Siuʻalaimoana ʻo e maʻimoa fatongia ʻa e feituʻu na ʻoku fai ki he fonua. Fakatapu ki he Tama ko Tupoutoʻa ka ko e Pilinisi Kalauni ʻo Tonga. ʻOku ne okooko e koloa lelei pea mei he ngaahi ʻotu fonua muli ke tataki ʻaki ʻa hono kakai. Fakatapu ki he Nōpele Fakafanua, ko e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea pea mo houʻeiki. Fakatapu ki he tangataʻeiki ʻEpikopō ʻo e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, ʻAmenani Soane Patita Paini Katinali Mafi. Fakatapu ki he Vika Seniale Lutoviko Fīnau. Fakatapu ki he tangataʻeiki puleako, Pātele Kuasman, mo e toenga ʻo e kau pātele pea mo e kau taʻahine taupoʻou ʻoku nau kei hapai ʻa e ʻamatakiloa ʻo e tui pea mei he ngaahi ʻōlita hotau taiosisi ni, ke hoko ko e leniteti ke maamangia ai hotau hala ʻi tuʻa faʻitoka, pea mo e fakaʻānaua te tau aʻusia ai e moʻui taʻengata. Fakatapu ki he Palēmia ʻo Tonga. Fakatapu ki he houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Fakatapu ki he kelekele tupua ʻo Haʻatakalaua. Naʻe lotea e Kauʻulufonua Fekai kia Moʻungāmotuʻa, pea fakafeluteni ʻe Moʻungātonga, pea toki fakafeluteni ʻe Ngata, ke kai ai ʻa e manu vaivai he fāngota ʻa e kakano ʻo ʻUpolu ʻi onopōni. Fakatapu ki he sola pea mo e ʻūlangi ʻoku tau ʻi he pangai ʻo e maama pea mo e ʻilo ke fakakakato ʻa e fatongia mahuʻinga ni. Fakatapu atu fatongia ʻi loto Tonga, pea mo e lotu mo e fale ʻa e matāpule. Ka ko e fale hau ia naʻe langa ʻe Tangaloa ʻi Tumatupua mei onoʻaho, ʻo kamata pea mei he vahenga fā ʻo Kauhalauta, ke ta fakamamaluʻi pea fakalāngilangiʻi ʻa e hau ʻo e fonua, pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tulutulu Mafua, pea mo e Fuifuilupe ʻo loto Palasi, pea mo Haʻa Maʻafu. He ʻoku kei vātata ai ʻa e fuʻu toa ko Hangai Tokelau. Fatongia ʻi loto Tonga, Pea mo e lotu. ʻOmi pē muʻa ha ngofua. Pea maʻatapu māhanga ʻa Tupoutoʻa. Ke fakakakato. Pea u pālavi atu hē. Ke nau atu pē kuo ko ka he sale ʻo Hihifo Fua. Hala Fatima pea mo e kefukefu hala Tukutonga. ʻEku toa e sino ka ʻoku ʻeiki e fekau. Ke u fakakakato ʻa e fatongia fakataukei ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Leveleva e fakatapu, pea mo e kole ngofua, tuʻa ʻofa atu. Lea fakafeʻiloaki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni ko. Kau kamata muʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ke u fakaafeʻi ʻa e pule ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ka ko e tokoni palesiteni ia ʻo e Kōmiti Kolisi Tutuku, ke ne fakakakato e fatongia ʻuluaki ʻo e ʻaho ni. Mālō. Lea fakafeʻiloaki ʻa e ʻaho ni, Viliami Poʻesi. ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua Māfimafi, ʻo e Tuʻi ʻo langi pea mo māmani. Mau punou ni ʻi ho ʻao, ʻi he loto ʻoku mātuʻaki houngaʻia moʻoni. Ko e meʻaʻofa fungani ʻo e moʻui, kuo ke fakalekesi ʻaki ʻa haʻa tangata pea mo fefine. Kātoanga ni ʻEiki naʻe fokotuʻutuʻu ʻe he tangata. Ka kuo eʻa ho langilangi hoʻo fakaola. Pea ko e hake atu ʻa e kole pea mo e hū fakamonū. ʻAho makamaile, ʻaho mahuʻinga ko eni. Fakafetaʻi ʻoku lako ʻi fua lelei pē ʻa ʻEna ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei pē ʻa e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo-Tuita. Ka ʻoku makehe ʻa e mavava pea mo e fiefia homau loto ʻEiki. Laumālie lelei pē ʻa e ʻEiki Pataloni, ngaahi ako ʻa e Siasi Katolika ʻi he Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. ʻA e Taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻIkai ke puli kiate kimautolu ʻEiki ʻa e loto houngaʻia, ke ne meʻa mai ʻo fakalangilangi. Ko e tali ki he ui pea mo e tangi pea mei he fāmili ʻApifoʻou. Kae tuku atu fakataimi ʻa e fekumi ʻo e maʻimoa ako ki he tumutumu ʻo e malaʻe ʻakatēmika. Ko e teuaki ʻo e moʻui ki he fatongia fakataki ki he fonua pea mo e siasi. Hākailangitau ai pea moʻulaloa ai ʻemau moʻui ʻEiki. Pea mau hapai atu ʻa e Taʻahine Pilinisesi ki he ʻAfiona. Fakapulupulu, fakanāunau ʻaki ia ʻa e ngaahi koloa fungani ʻo e ʻEiki toetuʻu, ka ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku laumālie lelei pē ʻa Lord Vaea, Lord Fakafanua, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Pehē ki he ʻEiki Palēmia, ʻOnopō Kamiliku, houʻeiki Kapineti ʻo e Kalauni, pea mo e kau mēmipa kotoa ʻo e Fale Alea. Pea pehē ki he houʻeiki pea mo e kāinga ʻo e fonua. ʻAho ni ʻEiki naʻe fai ki ai e misi. Mau fakafetaʻi pē homau laumālie kuo ke fakakoloa. Fakafetaʻi pē ʻEiki ʻoku laumālie lelei pē ʻa e ʻEiki ʻEpikopō, Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, Katinali Paini Mafi. Kau faifekau, kau taki ʻo e ngaahi fungavaka ʻa e ngaahi siasi homau ʻotu Tonga ni. Kau pātele, pehē ki he kau taʻahine taupoʻou, pea mo kimautolu hono kotoa. Fakatauange pē ʻEiki, tuku mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tākiekina ʻa e ouau mamafa mo kāfakafa ʻaho ko eni. Fakatauange ko ho ouau ke fakamonūʻia ai kimautolu. Ke mau kei ongoʻi pē ʻoku mau ofi atu ki he ʻAfiona. Kau mai ʻa ho Laumālie ʻEiki, ki he Taʻahine Pilinisesi, fakalangilangi ʻo e ʻaho. Tautolu kotoa kau fakalangilangi. Pehē ki he ʻEiki Katinali, ʻamanaki ke ne tataki ʻa e ouau hono fakatoputapui ʻo e kapela foʻou ko eni, Sāniti Sosefo, ʻi he Kolisi ko ʻApifoʻou. Malia ko ʻemau faʻē, te mau kei unga atu pē ʻi hoʻo hūfaki maʻongoʻonga. Ko e hū ia ʻoku mau kole ʻo fai atu ni, ʻi he huafa pē ʻo Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Lotu kamata ia naʻe tataki atu ia ʻe Fata ʻEkuasi Manu, puleako ia Kolisi ʻApifoʻou. ʻA e fatongia ʻuluaki ʻo e ʻaho ni. Kole ke u fakaafeʻi ʻa Frank Mateo ke ne fakakakato ʻa e lea talitali ʻo e ʻaho ni. Ka ko e fakakoloa ʻaki ia ʻa e kātoa ki Siumafuaʻu ʻUta. Kole ke u fakatapu pea mo e Kalofiama ʻo e Kilukilua. Ko e ʻImanuela hotau lotolotonga. Tapu pea mo e Laʻā ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono, ka ko e Hau Toka, Hau Malu ʻo e fonua. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, ka ko e māhina ʻoku kei kātoa, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu pea mo e ʻEmalata, ka ko e Palatiume ʻo loto palasi, ko e Pataloni ʻa e Ako Tutuku Katolika, Pilinisesi ʻAniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Tapu pea mo Lord Fakafanua mo houʻeiki. Tapu pea mo e ʻEiki ʻEpikopō, Tāsisa Tonga pea mo Niuē, Sione Patita Katinali Mafi, mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu atu ki he Palesiteni ʻo e Ako Tutuku, mo e Kolisi Tutuku ʻo Tonga pea mo Iope. Tapu pea mo e Sea ʻo e PTA pea mo hono kau mēmipa. Tapu atu ki he puleako pea mo e kolisi lolotonga. Tapu atu pea mo e kaungāmeʻa kotoa ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Tulou kau fou atu hē. Tulou kau toʻo hifo ē. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, naʻa ʻi ai haku toʻo fatongia ʻe ngalululu pe malomaloaʻa he langi kuo tafitonga. Kei tuʻu holoaki pē fale fakamanatu ʻo Kuini Halaevalu Mataʻaho. Kei vanaiki pē ʻea ʻe ʻUlukāsia he Hala Fātima. ʻOku ou kole ke hunuki atu hē ʻeku ʻokaʻoka, he kuo kātoa e tupe he fala. Ka ko hai au ke u ʻaʻaua ʻa e ʻaho kuo fonufonu koula mo fakahisitōlia he sika kuo taulama he fale hūfanga ʻoku ʻamanaki ke fakaola hono kamataʻanga, Kāpela ʻo Sangato Sosefo. Fatongia loto Tonga pea mo feʻao pea mo e lotu. ʻOku pehē ʻa e talitali fiefia he ako tutuku ʻa e Taʻahine Pilinisesi, he ʻoku afeitaulalo, ka ke meʻa mai ki fakalangilangi ʻa e ʻaho fakakoloa ni. Pea kuo lauta ʻa e kai ʻutungaki ʻa e manu vaivai he fāngota ʻa e lulutai. Pea ko e maʻu lea pē ia, fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Feʻao mo e lotu, ʻa e fatongia loto Tonga. Tauange mo e fatongia ʻo e ʻaho ke hoko ko e hūfekina ʻa e ʻunuaki hotau fonua ʻi he lolotonga ni mo e kahaʻu na. Pea pē kei hoko ai mai pē ʻene kalāsia ke mo takaua. ʻI hono fai hono finangalo, ke taupau ia ʻetau tui, ke hoko mai hono puleʻanga. Ko e kole ai ke Kolisi Tutuku, ko e Kolisi Lolotonga, tau fakahā ke tau tali fiefia ʻa e fakalangilangi ʻo e ʻaho ko eni ʻaki ʻetau pasipasi. Mālō e lahi. Leveleva fahoa, tuʻa ʻofa atu. Ko e lea talitali naʻe fakahoko atu ia ʻe Mr Frank Mateo Halafihi, Sea ia ʻo e Poate Ako Kolisi Tutuku, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e Palesiteni ia ʻo e Kolisi Tutuku, ʻi he fakakakato ʻa e polokalama fatongia lea talitali ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa Sākopo Hea ke ne fakakakato ʻa e puipuituʻa ʻo e ngāue. Mālō. Kole ke u fakamolemole malumalu atu, talamalu e fonua kuo ʻosi hono aofaki. Fakatulou atu mo e Pangai ʻEiki, mo e kelekele tupuʻa ʻa Haʻatakalaua. Tangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa ke hūfanga atu ai. Fatongia ʻi loto Tonga, pea mo e lotu. ʻOku ou kole ngofua e Pangai ʻEiki ni, mo haʻa taki lotu, mo e kau matiketika ʻi he malaʻe ako, kae fakamonū hoku koloa ʻi he ʻaho fakahisitōlia ko eni. Tuku muʻa ke u vakai atu ʻa e kiʻi fakahohaʻa puipuituʻa ko eni ʻo e ngāue ni. Lea e tangata poto ko Niutoni, mo ʻeku kiʻi tānaki atu pē ki ai ʻo pehē: Kapau ʻoku lōloa atu ʻemau sio ki he kahaʻu, ko hono ʻuhinga ʻoku mau tuʻu he uma e kau saieniti ʻo e siasi he lotu mo e ako talu mei he 1865. Ko e talātisio ʻo e ʻapiako ʻo e kau tama Malia, ko e kapela, ko e senitā ia ʻo e ʻapiako. Pea ko e tukufakaholo ia talu mei he 1986, mei he 1896, ʻi he langa ʻo e peato ʻo Petelō Sanele ʻi ʻApifoʻou ni. Ko e kapela ko e fale hūfanga ʻoku mahuʻinga ke lalanga mo paotoloaki e moʻui fakalaumālie ʻa e fānau ako. Ko e taʻu eni ʻe 159 talu mei he fokotuʻu ʻa e ʻapiako ko Staniselao ʻi he 1865 ʻi ʻAhopanolo. Ko e ʻaho ʻapongipongi na, fakaʻilongaʻi ai e taʻu 159 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou mo e ako Katolika. Ko e taʻu eni ʻe 129 talu mei he langa ʻo e ʻuluaki kapela ʻi ʻApifoʻou ni ʻi he 1896, naʻe ui ko e peato ʻo Petelō Sanele. Pātele Tōmasi mo e fānau ako ʻo e taimi ko ia, ʻaki e maka feo mei he ʻotu fanga ʻo e Hala Tukutonga. ʻI he 2018 naʻe tō ai e afā ko Kita, ʻo ne maumauʻi lahi e kapela Sangā Sosefo. Ko e taʻu ʻaki ia ʻe 65 talu mei hono tāpuaki e kapela ʻi he 1953. Ko e langa ia he taimi ʻo ʻEpikopō Tipanio, pea mo Soane Hupeto. Pea ko e tufunga ko Lemoto Ongolea, ko e tangata Kolisi Tutuku mei Lapaha. Ko ʻEpikopō Tipanio naʻa ne tāpuakiʻi e tanupou ko ia. Pea ko e puleako ko Soane Hupeto. ʻI he taʻu tatau pē naʻe fokotuʻu ai ʻe Tipanio ki Loma ke fetongi ia ʻe Soane Hupeto. Pea tāpuakiʻi e kapela ʻe he kei puleako ʻa Pātele Petelō ʻi he ʻaho 29 ʻo ʻEpeleli 1953. Naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha kōmiti Kolisi Tutuku ia he taimi ko ia. Pea ko e tokoni naʻe fai fakapalōkia pē. Fakatatau ki he tohi suvenia ʻo e fakamanatu e taʻu 75 ʻo ʻApifoʻou, naʻe faʻu ʻe Soane Hupeto, Pātele Tāvite ʻi he 1961. Ko e kapela foʻou ko eni ʻoku teu langa, ko hono tolu ʻaki ia e kapela ʻe langa ʻi ʻApifoʻou ni. Pea ko e tanupou e ʻaho ni, ko hono fetongi ia e kapela kuo maumau hili e afā ko Kita ʻi he 2018. ʻOku fakaʻilongaʻi he ʻaho ni ʻa e tuʻunga foʻou ko eni ʻi he senitā foʻou ʻo e ʻapiako ʻi he taʻu ʻe 50 pe 100 ka hoko mai. ʻI he hili e afā ko Kita, naʻe kole ʻe Lord Sevele ki he ʻEiki Kātinali ke fokotuʻu ha kōmiti langa foʻou ʻo ʻApifoʻou. Naʻe sea ai ʻa Lord Sevele, pea fili ʻene kōmiti, kōmiti langa foʻou ʻo ʻApifoʻou, ke nau tokoni ki he fakahoko e ngāue, naʻe kau ai ʻa Mōseniō Lutoviko Fīnau ko e sea e Kolisi Tutuku, Pātele ʻOfa Vaihū, puleako leʻoleʻo, Pātele Kuasimani Manu, ko e puleako lolotonga, Soane Vahe, talēkita ako, Seno Penitani, pule ʻo Toutaimana, Pasipi Kautoke, Tatafu Moeaki, Taniela Hamala, Motuʻa Fakahohaʻa, Taifisi Vekite, pea mo e palesiteni ʻo e PTA. Pea naʻe fakaafeʻi foki mo e kau fakafofonga mei he ngaahi palōkia ʻoku nau ako mai ki ʻApifoʻou. Naʻe fakamamafa pē ʻa e kōmiti kiate kinautolu ʻa ia te nau taukei ʻi he ngāue mo e puleʻanga, kautaha fakavahaʻapuleʻanga, langa mo e taukei ʻi he fetuʻutaki. Ko e taumuʻa e kōmiti ke nau fakamāʻopoʻopo maumau e kolisi, tokangaʻi e fokotuʻutuʻu e palani ki he fakaakeake e kolisi, feinga paʻanga, mo e ngāue ke langa foʻou e ngaahi faleako, kapela mo e peato, pea ʻoatu mo e lipooti ʻo e ngāue ki he ʻEiki Kātinali mo e kupu fekauʻaki kotoa pē. ʻI he savea ʻa e puleʻanga e ʻapiako Foʻou, ko ia naʻe maumau lahi taha ʻi he ngaahi ʻapiako ʻi Tongatapu ni. Hili hono fakamāʻopoʻopo e ngaahi fiemaʻu ʻa e kōmiti langa foʻou ʻo ʻApifoʻou, naʻe ʻoatu e tohi kole mei he kolisi ki he puleʻanga mo e ngaahi kautaha tokoni fakavahaʻapuleʻanga mo e ngaahi palōkia. Ko e tokoni ʻa e puleʻanga naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 715,000. Ko e tokoni ʻa e World Bank mo e puleʻanga ʻAositelēlia naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 3.1 miliona. Ko e tokoni leva ʻa e kolisi tutuku mo e ngaahi palōkia naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 295,000. Ko e tokoni ʻa e World Bank mo e puleʻanga ʻAositelēlia, ne langa foʻou ai e faleako ʻe ono, lokiako ʻe 17, fakaleleiʻi e lokiako ʻe fitu, toilet block ʻe taha, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 3.1 miliona. Ko e fakakātoa ʻo e phase 1 ʻo e ngāue, ko e paʻanga ʻe 4.1 miliona. Ko e peato, naʻe ʻikai ke kau e peato mo Sanga Sosefo he tokoni ʻa e puleʻanga pea mo e World Bank. He femahinoʻaki, ʻoku ʻikai ke kau e ngaahi nāunau fakalotu he ngaahi makatuʻunga ʻo ʻenau tokoni. Ko e fatongia hono langa e kapela mo e peato, ko e fatongia ia ʻo e siasi pea mo e kolisi tutuku. ʻI he ngāue ʻa e kōmiti langa foʻou naʻe fakaʻamu e kōmiti, ko e faingamālie eni ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi langa lalahi ʻa e kolisi, ke kau ai mo ha langa foʻou, ke ne huluʻi mai e tuʻunga e kolisi ʻi he taʻu ʻe 50 ki he 100 ka hoko mai. Naʻe ʻoatu e lipooti kakato mo ʻātita ʻo e phase 1 ki he ʻEiki Kātinali ʻi Sānuali 2021. ʻI he 2019 mo e 2020, naʻe ʻomai ai e ngaahi fakakaukau tefito ʻe ua ke fakaleleiʻi e kapela, pe ko e langa foʻou pea hiki ki ha feituʻu foʻou. Ne fakahū atu e ongo fakakaukau ko eni ki he fakataha lahi ʻa e kolisi tutuku ʻi he 2021. Pea hili e talanoa ki ai ʻa e kolisi tutuku, naʻe kole ai ʻe he kolisi ke hiki e kapela ki ha feituʻu foʻou pea langa foʻou ai. Naʻe poupou e ʻEiki Kātinali mo kole eni ke ʻomai mo ʻene poupou mo kole ki he kolisi tutuku, ngāue palōkia, kāingalotu ʻi Tonga ni pea muli na, mo hono fanga tokoua mei he ngaahi fungavaka ko ē he 2022 mo e 2023. Ko e ʻuluaki feinga paʻanga ʻa e kolisi tutuku naʻe kamata ai ʻe he ʻEiki Kātinali mo Lord Sevele ʻi he 2020. Hoko mai ki he palōkia Nukuʻalofa, palōkia Maʻufanga, palōkia Houma. Naʻe hoko atu ki he palōkia ʻEua ʻi Nōvema 2023. Ko e langa foʻou ko eni kuo pau ke ne maʻu e meʻa tefito ʻe tolu. ʻUluaki, ke hao ki loto e toko 600 he taimi pē taha, ke ne feau e misa fakalēvolo ʻo e uike mo e māhina kotoa pē. Ko e misa fakakātoa ʻa e kolisi ke fakahoko ia ki he falelotu Malia Tupu Makulata ki Maʻufanga. Ko hono ua, ke maʻu e peseti ʻe 90 e paʻanga pea te fakahoko e langa. Ko hono tolu, ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki Kātinali ke ʻi ai ha hala hūʻanga foʻou ki ʻApifoʻou, ke lava e tamasiʻi mo e taʻahine ako kotoa pē, ko e ʻuluaki mamata ki he kapela kimuʻa ke ne hū ki ʻApifoʻou. ʻI he 2020 naʻe vahe atu ai e ʻinasi ʻo e ngaahi vāhenga ʻi Tonga ni, pea mo muli na foki. ʻI he 2022 naʻe tuku atu ki he ngaahi vāhenga ʻi muli mo Tonga ni ʻa e EOI, pe ko e Expression of Interest, ki he tā e mape ʻo e kapela. ʻI he 2023 naʻe tender ai e mape ʻo e kapela, pea naʻe foaki ʻa e contract ki he kautaha Kapela Construction Company ʻi ʻOkatopa 2023, ke nau tā e mape, pea kuo ʻosi kakato ia. ʻOku lolotonga fakakakato e ngāue ke maʻu ʻa e building permit, pea toki fakahoko leva hono tender ʻa e langa. Kuo lava mo e ʻaʻahi ʻa e kōmiti ki he ngaahi palōkia mo e ngaahi vāhenga ki Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, ki ʻEua, Vavaʻu, Haʻapai, Nukuʻalofa, Maʻufanga, Kauvai, Pea, Hihifo, Halaliku, Kolonga, Niuē pea mo Lapaha. Ko e langa e kapela ʻoku kau ai ʻa e sinoʻi fale pea mo hono taua, mo e ngaahi ngāue kehe, hangē ko e hala foʻou ʻe ua, naunau ʻi loto falelotu, car park pea mo hono tanu kelekele ke māʻolunga ange. Ko e outline ʻo e kapela ʻoku fakaʻilongaʻi atu he ʻaho ni ʻi he tafaʻaki ʻo e malaʻe tenisi. Ko e lōloa e langa ʻoku fakafuofua ki he taʻu ʻe taha, ko e fakaʻamu ke huufi ʻi he 2025. Tuku pē muʻa ke u fakaʻilongaʻi e ngāue kuo fakahoko. Fakamālō kia Lord Sevele mo e Kōmiti Langa Foʻou ʻApifoʻou ki he ngāue lahi ʻi he phase one ʻi hono langa foʻou e kolisi. Ki he Puleʻanga, World Bank, mo e Puleʻanga ʻAositelēlia ki he tokoni fakapaʻanga ki he langa ʻo e phase one, ke malu ki ai e fānau pea mo e kau faiako. Ki he kolisi tutuku kotoa pē, mo e ngaahi palōkia, tokoni mo e poupou talu mei he 2018, ʻoku kole atu ai pē hoʻomou tokoni ki he langa Kapela Sangā Siaosi Foʻou. Ki he ʻEiki Kātinali, ki he kau pātele, kōsilio fakapalōkia, Poate Ako e Taiasisi, Kōmiti Langa e Taiasisi, ki he poupou mo e fakalotolahi ki he ngāue mo e fatongiaʻi ʻaki ʻa e tuʻunga mātuʻa ni. Ki he Palesiteni ʻo e PTA mo e mātuʻa, poupou mo e ngāue ki he ngāue ko eni. Ki he puleako, mātuʻa, kau faiako, mo e fānau ako, tokoni kotoa pē kuo nau fai mai ʻo fakahoko tokoni ki he ngāue. Ko e kiʻi lea ʻa Sangato ʻOkositini ʻoku pehē: Ko e loto kātaki mo e anga kātaki, ko e tākanga ia ʻo e fakapotopoto. Leveleva e malanga, kae tatau atu. Fakamālō kia Sākopo Lolohea, ko e Sekelitali Seniale ia ʻa e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou, ʻi hono fakakakato ʻo e puipuituʻa ʻo e ngāue. Fatongia ʻi loto Tonga, fea mo e lotu. Fakatulou atu pē muʻa hē, kae pālavi atu ʻa e kole fakafiematamuʻa ni ke fakaafeʻi ʻa e Taʻahine Pilinisesi ko e pataloni ʻo e ngaahi ako ʻa e Siasi Katolika ʻo e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, ke fakaola ange muʻa ʻa e fakatoka ʻo e makatuliki ʻo e Kapela ʻo Sangata Sosefo. Mālō. Tui pē kuo maʻalaʻala lelei ʻa e puipuituʻa ʻo e ngāue ʻi hono tuku atu ʻe Sākopo Lolohea. Pea ko e ouau mahuʻinga eni ʻo e ʻaho ni, meʻa atu ʻa e fakaafe fakalāngilangi ka ko e pataloni ia ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e ngaahi ʻapiako anga Katolika ʻo e Siasi Katolika Loma. Pea ʻoku fakafeʻao atu pē ki ai ʻa e Kātinali kae ʻumaʻā ʻa e Pātele pea mo kinautolu ʻa e konga ʻo e Kolisi Tutuku. Ka ʻoku fakamahuʻingaʻi ʻi he ʻaho ni ʻa e misi ko eni naʻe toka mei he kuohili ke tanupou ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻosi fakaʻilongaʻi pē ke tanupou ʻi he ʻaho ni. Pea kuo fakahoko ʻe he ʻOtua ʻa e misi ko ia. ʻUluaki sāvolo kuo fakaola ia ʻe he Taʻahine Pataloni ʻo e Kolisi Tutuku. ʻA e ʻEiki ʻEpikopō ʻo e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. Ko e sāvolo hono tolu, ko e sāvolo ia ʻa Lord Fakafanua, ko e ʻEiki Maʻu Tofiʻa ʻo Haʻatakalaua. Ko e sāvolo hono fā, ko e sāvolo ia ʻa Kama, naʻa ne foaki ʻa hono kelekele ke fakaola ai ʻa e maama ʻo e ʻilo. Ko e sāvolo hono nima, ko e sāvolo ia ʻa Monsina Lutoviko Fīnau. Pea ko e sāvolo hono ono, ko e sāvolo ia ʻa e tangataʻeiki puleako, Pātele ʻEkuasi Manu. Mālō, ne lava ia ʻa e ouau fakaola. Ko hono fakatoka ʻo e makatuliki ʻo e Kapela ʻo Sangata Sosefo ʻi he ʻaho ni. Fānau ako, ʻai mai tue, ke ngali mo tau tue, ke tau pataloni. Fiefia ia ʻoku ongona ʻi he ʻaho ni, pea hangē ko e ngaahi sāvolo kuo tau ongona, ko e kelekele, ko e meʻa mahuʻinga lahi ia. Ki he ouau, fakahoko ia ʻe ʻAmenani Soane Patita Paini Katinali Mafi. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Moʻoni, moʻoni, Taʻahine Pilinisesi ʻAniselika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Napuaokalanituʻa. Fiefia homau laumālie ʻo meʻa mai ke fakalāngilangiʻi e ʻaho. Kuo talanoa e ngaahi piokalafi, pea laulau kakala lōloa e matāpule kuo fonu hono loto fiefia. Ua e talitali e feituʻu na. ʻOku pehē ʻa e toʻo ʻa e loto e ʻapiako e Kolisi ʻApifoʻou ke fuofua tongia ʻa e sima ki he tuʻunga ʻo ha ʻōlita, ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e fānau hako tupu ʻo e fonua, puleʻanga pea mo e siasi. Pea monūʻia ai e ako lolotonga, nau fakalaʻāina pē ʻi he mahuʻinga ʻo meʻa mai. Kae kakato homau fatongia, lauʻeiki māfimafi, pea lau homau fonua, mau tala, kae fungani e tala e lotu, pea ko e houa ia ko eni ʻi he motuʻa ni, mo e fatongia ke fakahoko. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻoku ke langa ʻo siasi e kau ʻaposetolo, mo Sēsū Kilisitō ko hono makatuliki. Ko e ʻaho ni ʻoku mau fakatoka ai ʻa e makatuliki ʻo e kapela, ko ha fale hūfanga ke haʻofia ki ai ʻa e fānau tupu ʻo e fungavaka e lotu, kae ʻumaʻā homau fonua ko Tonga. Pea ʻe tauhingoa ia kia Sangato Sosefo, ko e tamai tauhi ho ʻAlo. Tauange ke hoko e fale hūfanga ni, kuo mau kamata hono langa, ke fakatapui ai siʻenau fānau ʻe hū ki ai e fale ni, ʻi he lolotonga kae ʻumaʻā e toʻutangata ʻo e kahaʻu na. Tauange Tamai ke fakaloloto ai ʻenau tui, ʻo nau ʻāsili ʻofa mo ʻapasia ai ki he ʻAfiona ko honau ʻOtua. Kae ʻoua leva ke mau aʻusia kotoa pē ʻa e lāngilangi ho puleʻanga fakaʻotua. ʻOku mau kole eni ʻi he huafa pē ʻo Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo ʻofeina, ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Lotu tāpuaki ia ʻo e ouau tanupou ʻo e ʻaho ni, fakahoko atu pē ia ʻe ʻEiki Katinali Patita Paini Mafi. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, hā ia ʻia ʻAisea vahe 28, veesi 16 mo e 17, pea ʻoku pehē ni hono fakalea. Ko ia ko eni ʻa e folofola ʻa ʻAtonai Sihova. Vakai, ko au eni kuo u ʻai ʻi Saione ha maka sivi, ha maka tuliki, ha maka mahuʻinga kuo fungani hono fakatoka. Ko ia ʻoku ou tui, ko ia ʻoku tui ʻe ʻoho, pea te u tuku ʻa e fakalao mo hono fua, pea ko e faitotonu mo hono fua, pea ko e faitotonu mo hono fua vaituʻu, pea ʻe ʻave e ʻuluaki maka ʻa e hūfanga loi, pea ko e faitotonuʻanga ʻe ʻauha. Ko e folofola tonu eni ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 24. Mou hiki hake homou fofonga ʻo mamata, ko homou huhuʻi kuo ofi mai. ʻEiki ē, fakaʻilo kiate au hoʻo ngaahi founga. ʻEiki ē, fakaʻilo kiate au ho hāʻeleʻanga. Ngaohi ange au ke fononga ʻi hoʻo moʻoni, mo akoʻi au, he ko hoʻo ʻAfio hoku fakahaofi. Ko e ʻEiki ʻoku lelei mo angatonu. ʻOku ne fakahā e ʻalunga kiate kinautolu ʻoku hē. ʻOku ne tataki e fakatōkilalo he hala ʻoku totonu. Ko ia ʻoku ne fakahinohino hono hāʻeleʻanga ki he masiva. Ko ʻene ngaahi founga ʻe faitōnunga mo e ʻofa kiate kinautolu ʻoku nau tauhi ʻene kovinānite mo hono finangalo. Ko e tōʻonga fakakaumeʻa ʻa e ʻEiki ʻoku maʻa kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, mo ne fakahā kiate kinautolu ʻene kovinānite. Ko e ua ʻo e folofola, ʻoku toʻo ia mei he tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe hono 4. Naʻe toki fakafonu ʻa Pita ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻA houʻeiki ʻIsileli mo e kau mātuʻa, kapau ʻoku ʻekea kimaua he ʻaho ni ʻi he ngāue lelei ne fai ki he tangata mahaki, pe kuo ke mahino muʻa kiate kimoutolu kotoa pē, mo e kakai ʻIsileli fuli pē, ko e huafa pē ʻo Sēsū Kalisito mei Nasaleti, ʻa ia naʻa mou kalusefai, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua mei he pekia. Ko e tokotaha ko ia ʻoku tuʻu mei ai ʻa e siana ni ʻi homou ʻao kuo moʻui. Ko e tokotaha ko ia, ko e maka naʻe taʻetokaʻi ʻe kimoutolu tufunga, ʻa ē kuo tokaʻi ʻe kimoutolu tufunga, ʻa ē kuo hoko ko e maka lahi ʻo e tuliki. ʻIo, pea ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi ha taha kehe ʻa e fakamoʻui. He talaʻehai ʻoku ʻi ai mo ha hingoa kehe ʻi he lalo langi, mo ha hingoa kehe ke fokotuʻu ʻi he lotolotonga ʻo e kakai, ʻa ia kuo tuʻutuʻuni ke tau moʻui ai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e ongoongolelei, mo kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. Sosefo, foha ʻo Tēvita, ʻoua te ke manavahē ke ke ʻave ʻa Malia ko ho hoa ʻi ho ʻapi. Tauange kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Mātiu. Mātiu ko hono ʻuluaki ʻo e vahe. Pea lolotonga ʻene fifili ki he ngaahi meʻa ni, ʻiloange naʻe hā kiate ia ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi he misi, ʻo ne pehē, ʻE Sosefo, hako ʻo Tēvita, ʻoua naʻa ke teteki ke ʻomi ʻa Malia ko ho uaifi. He ko ia, ko ʻene tuituʻia ia ʻoku mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te ne ʻaloʻi ha tama, pea te ke fakahingoa ko Sēsū. He ko ia ia te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Pea naʻe fai eni kotoa pē koeʻuhi ke fakamoʻoni ki heʻene folofolaʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he palōfita ʻo pehē, Vakai, ʻe feitama e tāupoʻou, pea te ne ʻaloʻi ha tama, pea te ne fakahingoa ia ko ʻImanuela, ʻa ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea kuo ofo hake ʻa Sosefo mei heʻene mohe, naʻa ne fai ʻo hangē ko e fekau ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki kiate ia. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Folofola kuo talaki ʻe he potulaʻā ko eni. Tau vakai hifo ki he kiʻi polokalama ʻa e Kolisi Tutuku, Taʻahine Fakalangilangi. Lave hake ki he motuʻa fai fatongia, kōmiti fokotuʻutuʻu, Kolisi Tutuku. Mou kātoa hake ke tokolahi. Naʻa meʻa ange Taʻahine Fakalangilangi, kuo fai homou anga, ko e tōtō tahataha mai, pea tokosiʻi, fakatuʻu ai kiʻi lave. Ka ʻoku moʻoni ia. Ko e kapela ko eni, naʻe kau e feituʻu na, pea ʻe mākaʻi ia ʻi hono fuofua lingi ʻa e maka ʻoku fakamahuʻingaʻi maʻu pē ʻe he siasi, mo e ngaahi fungavaka e lotu, ke hoko ia ko e fakaʻilonga, fakahoungaʻi hono tafaʻaki fakamatelie pe fakatuʻasino, ka ko e ongosia e kaulanga, ka ko hono moʻoni taupotu opeope ʻa e fakaʻilonga kuo fakahoko he kiʻi ouau ʻo e ʻaho ni. Ko e fakaʻilonga ia ʻo Taipe ke maka tuliki taufatunga motuʻa. ʻOku talanoa ki ai e ngaahi potu folofola kuo talaki he potu laʻā ko eni. Naʻe mahuʻingaʻia pē kakai ʻOtua ʻa ʻIsileli ʻi he temipale ʻaki e tui. ʻE teuteuʻi makehe ia ke masani. Kātoa ki ai e ivi ʻo ʻIsileli. Ke tuʻu laulōtaha e temipale, ko e ʻafioʻanga makehe ia ʻa ʻAtonai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e ouau kuo ke meʻa mai ai. ʻOku opeope ʻa e ʻuhinga, ʻoku fakaʻotua ʻa e fale hūfanga ke fai hono langa. Ka ko e kiʻi tukuhua e kamataʻanga, ko e kole leva ia ki he fānau ako ʻo e ngaahi kuonga ʻoku hanga mei muʻa. He ko e hā hono ʻaonga ke langa e tafaʻaki fakatuʻasino, fakamatelie, ka ko e konga ia ʻetau fakalangilangiʻi hotau ʻOtua. Pea lava e langa, kae tokosiʻi e kau huki ʻa e fale tapu. Kolisi lolotonga, mou fakalaʻā, pea mou kau tokolahi mai. Ka lava e ngāue, ʻalu ʻi ai e niʻihi kimoutolu, ʻe mou ʻosi atu mei hotau ʻapi ni. Ko e fakaʻamu ia mo e vīsone ʻa Kolisi Tutuku. Ko e ivi lahi ʻo kinautolu ke langa, hili ange e tāoʻo e matangi saikolone ko Kita. Ko e fānau, toʻutangata ka hoko mai, ke senitā ʻa e kapela. Kapau ʻe ʻikai lalanga ke vakavakao e ako fakaʻatamai mo e akofi ʻa e ʻapasia ʻOtua, ko e koto kulanoa, pea moʻoni ʻa e lau ʻa e Saame, ʻa e kaulanga. ʻE ngaahi falelotu mo e kapela kotoa pē siasi, ko e taha e ngaahi meʻa vave mo faingofua hono fakatokangaʻi, ko e ngaahi fuʻu fakatātā. Pea neongo ʻoku faʻa lau mai, ko e hanga fuʻu tamapua ko e fanga fakatapu. ʻIkai ko e fakasiʻia ʻa e fakatātā toputapu, he ʻoku kau ai e ngaahi fakatātā ʻo e kau māʻoniʻoni. Ui maʻu pē siasi, ʻenau salute kia kinautolu ko e kau helo. Pea ko e tokotaha ko ē ʻoku fakahuafa ki ai ʻa e kapela, ko e kiʻi motuʻa, fakaakiaki moi, ko e foʻi lea pē kuo ʻasi he Tohi Tapu, angatonu, māʻoniʻoni. Pea ui leva ʻa e tangata ko eni ko Sosefo. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻe fakatau hingoa pē ngaahi kapela mo e ngaahi falelotu ʻa e siasi. ʻIkai ki ha ngaahi hingoa kau tangata lavameʻa, mahalo feʻunga pē mo e ngaahi holo. ʻOku ʻi ai e holo ʻoku ui ko Katinali. Pe ko ha hingoa pē, pea ʻoku lelei pē ia tafaʻaki fakaetangata ʻa kitautolu, ko e fakaʻaiʻai ki he hako tupu. Koeʻuhi kapau ʻoku ʻi ai ha kau tangata, ʻa ia naʻe talanoa ki ai e kiʻi motuʻa ko eni, naʻe fakatalanoa ki he history. Ko e kau saianiti. Ka ko e kau saianiti ʻi he fofonga siasi, ko e kakai ʻoku ui ko e kau maletile, kau sangato, mo e kau sangata. Pea ʻoku tui e siasi ʻene aʻusia he mileniume ni, fononga he tolu. Ko e kakai eni ʻoku nau kaumeʻa vāofi mo e siasi he lolotonga. He ʻoku nau moʻui nautolu ʻoku nau ʻafi e hau ʻi loto hēvani. Ka ʻoku nau kei talamaheʻa hifo ki māmani. Kae kehenga ai ʻa e tangata ko eni ke fakahingoa ʻaki ʻa e falelotu ko Sosefo. Mahino pē ʻa Malia pe ko Mele, ko e uaʻi māʻoniʻoni eni naʻe ofi taha ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻE teu ke kamata ki ouau, ko e fakaʻosi pē ia. Ko e mau laka mai mei he falelotu ne Monuka. Pea ko e kole pē ke mau fakanounou, mau fononga mai ʻo taki e kolosi. Ka ko e ʻuhinga ia ki ouau he tanupou kotoa pē. Ko e taipe ke talanoa e ngaahi fakaʻilonga, ke talanoa e ouau ki hono loloto. Ne lavea e falelotu motuʻa. Pea ko e fononga ko ē mo e kolosi, ki he potu ko eni ke fai ai hono tātānaki e ngaahi foʻi maka, tātānaki e fanga kiʻi foʻi faʻo, laʻi kapa, ko e fale hūfanga foʻou ia, ke huki he kolosi, pea tuku ki ai hono ngaahi nāunau. Fatongia pē ko e kiʻi foʻi lea ko e kapela. ʻIkai ke ngāueʻaki noa he siasi. Ko e chapel, mahalo ko e kiʻi fakatonga ia mahalo Moseniolo pe ko hai kau punake. Ko e kapela, mahalo ko e kau Falanisē. Chapel. Ko e chapel ʻe toki ngaohi pē ia ko e kautaha lotu, pe ko ha fale ke tali e kau pilikimi. Ko e falelotu, pe ko e church, toki fakahoko pē ko hono langa ʻi ha kiʻi falukunga kakai tau ui ko e komunio pe ko e palokia. He ʻoku ʻi ai leva hono ngaahi lao fakakanone tau tau ki ai ʻi he siasi. Ka ko e kiʻi kapela pē eni, ko e fale hūfanga pē eni ki he ʻapiako. Pea ko hono mahuʻinga ia fānau, ko e fakaʻamu ia, ko e hū mai pē ki hotau ʻapi ni, ko e ʻuluaki fofonga pē ʻoku hā mai ke fai ai ha ofo, fakaʻamu ia. He ko e ʻū maka maile, ko e ngaahi landmarks ʻa e ngaahi fonua lahi ʻoku kei tauhi he ʻaho ni, ko e ngaahi cathedral, ko e ngaahi falelotu, ʻoku lea mai pē hono fakaʻilonga, hono ngaahi taua, tuhu ki loto tatau. Pea ka toe hū ki he kau pilikimi mo e kau lotu, ʻoku talanoa mai ngaahi fakaʻilonga fakaʻofoʻofa. Ko e fakaʻamu ia kau kolisi tutuku. Langa lelei kapela, pea ʻai ke matamata lelei, pea ʻai ke ongoʻi toputapu. Ke hū atu pē ko ē ʻa e kiʻi fānau, ʻosi talanoa mai e toputapu. Ko e ʻaho ni ka tau hū atu ki ha falelotu, ʻoku panefunefu mai, ʻikai ke vali, ke upgrade e vali, ke kau ai hono fakahoungaʻi ʻa e ivi e tātānaki paʻanga he ngaahi taʻu kuo hili. ʻOsi pē langa, fai fuʻu uē, mo e pue, mo e fiefia. ʻEnau movete ko ia, fakaʻofa leva ki kapela. Pea ʻe talanoa pē hono ʻikai huki e kapela, he ʻikai manakoa ia, pea ʻe liʻaki. Ko e māʻoniʻoni ha kapela, pe ko e falelotu. Ko e ʻuhinga ia kiʻi misi pē motuʻa ni. Fokotuʻu, ko e ʻuluaki hū pē ki he ʻapiako, ko e ʻuluaki fofonga ʻoku talanoa mai, ko e falelotu, ko e kapela, pea fesi ai ʻa e tui ʻetau fānau hako tupu, ʻi he ʻapasia, ʻalu ʻeteʻete, he ko e potu tapu, ulo mai hono maama kamo ʻoku tau ui ko e maama fakafeʻao. Taʻahine, ʻe tala ʻo e kei tau he lotu ʻi ha fonua, kapau kei ʻasi ai e ʻapasia. Naʻe ʻeke mai kiate au, lele atu ki muli, Lope. Ko e hā ngaahi lelei ho kiʻi fonua, mo e ʻeke ko fē ʻa Tonga. Pea u fakalau hotau ngaahi kakala, fakalau hotau siʻi, kae masani hono fakaʻofoʻofa, ʻofa pē ʻoku kei pehē, pea u pehē ange. ʻOku mau ʻapasia, a sense of sacredness. Koeʻuhi pē ko ʻeku kiʻi ʻilo vaivai, ʻoku ʻi ai e ngaahi moʻoniʻi meʻa hotau tala, ke lalanga ai pea fakaliuliunga pe tupulekina ʻa e ʻapasia. ʻOku kau ai e tauhi ʻeiki. ʻOku kau ai e fakaʻapaʻapaʻi kakai lalahi. Pea tumutumu ai fānau, ʻapasia ki he fale tapu ʻa e ʻOtua. Ko e kole mo e fakaʻamu mo e talamonū atu. ʻo laku e ngaahi sāvolo pe folahi ʻi he maka. Ko e senitā eni ʻo ʻetau ui ko e ʻōlita tapu. Ko ʻetau hū pē ki ha falelotu Katolika, ʻuluaki meʻa pē ʻoku senitā mai ko e ʻōlita tapu. Pea ko e potu tonu pē ia kuo fai ai hono folahi ʻa e ngaahi sima. Fakatauange ke hoko ʻa e ʻōlita ko ia ʻi he toʻutangata mo e ngaahi kuonga, ko e tafeʻanga ia ha monūʻia, pea ke hoko ʻa e maka ko ia ʻi he ʻōlita tapu ke taipe ki he maka ʻo loto Kalevale, ko ha maka tuliki, neongo naʻe fakataleʻi pea liʻekina ʻo hangē ko e talanoa ʻetau ngaahi potu folofola. Ka naʻe hoko ʻa e maka ko ia ko e moʻuiʻanga. Kalanga ai ʻa Pita heʻene malanga, hono afuhi kinautolu ki he Penitekosi. ʻI he huafa pē ʻo e ʻEiki naʻe tuʻu ai pea moʻui e mahaki. ʻIkai ke ʻi ai ha toe huafa, ka ko e maka naʻe fakataleʻi, ʻa ē naʻe kalusefai ʻi heʻene ʻofaʻi kitautolu, kuo toe hō mai hono mānava ko e Laumālie Māʻoniʻoni, pea fakatuʻu ʻa e mate ki ʻolunga, fakamoʻui ʻa e mahaki. Fakatauange ko e ʻuhinga ia ʻa e ʻaho ko eni. Tāpuekina kitautolu, folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. ʻAlo pē ʻo meʻa Taʻahine Fakalāngilangi. Ke tau hoko atu leva ki he litania ʻo e kau māʻoniʻoni. Kole ke nau hūfaki, nau hūfia kitautolu pea mo e ngāue kuo kamata ʻe he ʻEiki he ʻaho ko eni. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Kalisitō ē, ʻaloʻofa mai. Kalisitō ē, ʻaloʻofa mai. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Sangata Malia ko e Faʻē ʻa e ʻOtua, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Mikaele, ke ke hūfia kimautolu. Kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Sosefo, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Sione Papitaiso, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Pita mo Paula, ke ke hūfia kimautolu. Sangata ʻAnitelo, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Sione, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Malia Makitaline, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Sitiveni, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Lolesio, ke ke hūfia kimautolu. Sangata ʻIkinasio mei ʻAnitioke, ke ke hūfia kimautolu. Sangata ʻAkanesi, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Pelepetua mo Felisita, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Kelekolio, ke ke hūfia kimautolu. Sangata ʻOkusitino, ke ke hūfia kimautolu. Sangata ʻAtanasio, ke ke hūfia kimautolu. Sangata Pasilio, ke ke hūfia kimautolu. Te tau hoko atu leva ki hono tāpuakiʻi makehe vai ko eni. Ke fakahoko ʻaki hotau fatongia ki hono fakatapui makehe ʻa e maka tuliki kuo fakatoka ʻi he ʻaho ko eni. Fakatai pē he vai ʻa e moʻui mo e maʻa haohaoa, ʻoku fakakoloa kitautolu ʻi hotau papitaiso. ʻEiki ē, fakatapui ange muʻa ʻa e vai ko eni. Ke lulukuaki ʻa e maka tuliki kuo fakatoka, ka ko e maka tuliki fakavaʻe ʻo e kapela, ʻa ia kuo teu ke langa he ʻaho ko eni, tauange ke hoko ʻa e ngāue ni ke vaka mai ai hoʻo moʻui haohaoa, koeʻuhi ko Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Tāpuaki pē ko ia. Tāpuaki pē ko ia. ʻAlā Tamai, ne palōmesi ho ʻAlo ʻe he palōfita ko Taniela, te ne hoko ko e makatuliki kuo mapaki mei he māʻolunga, pea malangaʻaki ʻe he ongo ʻaposetolo ʻo Pita mo Paula, ko Sēsū Kalisitō ko e maka ia ʻoku tuʻuloa. ʻAfeitaulalo muʻa e ʻAfiona, tāpuakiʻi ʻa e maka ke luluku, ʻa ia kuo fakatoka ʻi he huafa ʻo Kalisitō. Naʻa ke fekauʻi ʻa Sēsū Kalisitō ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa fulipē. Fakatauange ke hokohoko lelei atu ʻa e ngāue kuo kamata ni, ke fakakakato hono fakaola ʻia Sēsū Kalisitō ko e ʻEiki ia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tauange pē ʻoku tau kei kau fakataha pē ʻi he hoʻatā ni, ʻi he ouau tanupou. Kapela ʻo Sangato Sosefo mei he Kolisi ʻApifoʻou ia. Pea ko e ngaahi polokalama ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni, hoko atu ki he feituʻu ko ē naʻe fai ai ʻa e ouau tanupou. Pea ʻoku ʻoatu mo e ngaahi vai ko eni ʻo luluku ʻaki e feituʻu ko eni kuo tanupou. Koeʻuhi ko e hoko atu, ʻamanaki hoko atu ʻa e ngāue. Fakahoko pē ia ʻe he Kātinali Patita Paini Mafi, kau mai e kau pātele kuo nau toʻo atu ʻa e vai ke luluku ʻa e feituʻu ko eni. Kiʻi laʻā ʻa e ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi havilivili ʻo mokomoko mai pē. Kātoa e feituʻu ko eni ʻoku ʻamanaki fakahoko ai e ngāue pea mo e langa ko eni. ʻOku fakahoko atu ʻe he ongo pātele hono afuhi pea mo hono luluku kātoa ʻa e feituʻu ni. Koeʻuhi ko e ʻamanaki fakakakato ʻa e ngāue ko eni he kahaʻu hono langa ʻo e fale ko eni, ka ʻoku tuʻamelie ʻa e taha kotoa pē ʻi he ʻaho ni, neongo ko e ouau tanupou ʻo e ngaahi fale pea mo e ngaahi fale lotu kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fale ako, ʻoku tau anga maheni pē ki ai. Ka ʻoku makehe ʻa e ʻaho ni, fakahoko pē ʻa e ouau tanupou ʻo e ʻaho ni, fakatoka ʻaki ʻa e lotu, pea ʻoku tau ʻamanaki lelei ke hoko atu ʻo e ngāue, fakahaofi ʻa kinautolu kotoa pē te nau fai ʻa e ngāue ko eni, ʻa e langa meia kinautolu mei he ngaahi faingataʻa kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fakatamaki lolotonga ʻa e ngāue. Ko ia ʻa e meʻa ʻoku tuʻu ai ʻetau ʻamanaki pea mo ʻetau tuʻamelie. Fakamāfana ʻaupito. Tauange pē ʻoku mou mamata hangatonu mai pē ʻi heʻetau peesi Facebook ʻa e polokalama ʻo e hoʻatā ni. Fakatulou atu pē fatongia ʻi loto Tonga. Feʻao mo e lotu. Halaiano pē e fakafie matamuʻa ni ke fakaafe ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ke tōmua ha koloa pea maʻa ʻetau kātoanga ni. Mālō. MC ʻo e polokalama tanupou ko Viliami Pōʻese mei he Ala Folau Heavola. Tō e koloa ʻo e ʻaho mei he fakaafe fakalāngilangi. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, hotau lotolotonga. Ka ko e hūfanga mo e maluʻanga ʻo Tonga ʻi taimi mo ʻitāniti. Tapu mo ʻEna ʻAfifio, Tupou Ono, ko e Laʻā ʻoku kei huhulu, mo Kuini Nanasipauʻu, ko e Māhina Kātoa. Tapu mo Nōpele Fakafanua mo houʻeiki. Tapu mo e ʻEpikopō ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ʻAmenani Soane Patita Paini Katinali Mafi mo Haʻa Lotu. Tapu mo fatongia ʻo loto Tonga, mo feʻao mo e lotu, mo haʻa matāpule. Tapu mo e kelekele ʻo Haʻa Takalaua ʻoku tau lōnuku ai. Fakatapu mo e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou, Moseniolo Lutoviko Fīnau, mo e houʻeiki Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ko ʻApifoʻou ʻi Tonga ni mo muli na. Fakatapu mo e Puleako ʻo e Ako Lolotonga, Pātele ʻEkuasi Manu. Fakatapu mo e fānau ako ʻo e Kolisi ko ʻApifoʻou, kae ʻumaʻā e kau tauhi fānau, mo e kāinga ʻofa kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi heni mo e ope he ʻaho fakakoloa ni. ʻAofaki atu e malumalu ʻo e ngaahi tala fakatapu, kae ʻatā mo au ʻa e faingamālie ni. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he Tamai ʻOtua ʻoku hūfanga ki ai ʻa Tonga mo māmani, ʻi heʻene taulama hao ʻo tau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ni, ʻoku tanupou ai ʻa e taha ʻo e ngaahi falelotu motuʻa taha he hisitōlia ʻa hotau fonua ni. Ko ʻetau fiefia, ko e ʻamanaki ke langa foʻou ʻa e fale naʻe holo. Ko e tuʻu ʻa e peato mo e kapela, ko e heritage site, ka ko e fakamanatu ʻo e hala fononga mei he kuohili ki he lolotonga ni. Ko e tuʻu ʻa e falemaka ʻo e peato, ko e tāpuaki, pea ko e kapela, ko e fale hūfanga. Naʻe folofola mai he Laʻā kuo Unga Fonua, ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā. Naʻe feohi mo Pātele Soane Malia ne ʻiloa ko Tipanio, Pātele Soane Rogers ne ʻiloa ko ʻEpikopō Soane Hupeto, pea mo Pātele Piko, heʻene kei ʻeiki siʻi. Mahalo pē ne kiʻi lahi ange ʻena taimi fakakata mo Pātele Piko, tapu mo ia. Ka naʻe fakaʻaiʻai mo fakalotolahi kiate ia ʻe Tipanio mo Hupeto ki he ngaahi ʻilo fakaesaienisi ʻi heʻene kei maʻimoa ko e tamasiʻi ako. Pea naʻe tupu mei heni ʻene manako ki he ngaahi fekumi fakaesaienisi mo ʻene meʻatohi ki he nusipepa ʻa e Siasi ʻi he lea fakaʻuvea he naʻe mahino lelei pē ki ai. ʻI he talātisio ʻo e ʻapiako ko e kautaha Mālisi, ko e kapela, ko e senitā ia ʻo e ʻapiako. Pea ko e tukufakaholo ia talu mei he taʻu 1896 hono langa ʻo e peato ʻo Petelō Sānele ʻi ʻApifoʻou ni. ʻA ia ko e kapela, ko e fale hūfanga ʻoku mahuʻinga ki he moʻui fakalaumālie ʻa e fānau ako. ʻI he taʻu ni, ko e taʻu eni ʻe 159 talu mei hono fokotuʻu e Kolisi ko Sitaniselao he 1865 ʻi ʻAhopanilolo. ʻA ia ko e taʻu eni ʻe 129 talu mei hono langa e ʻuluaki kapela ʻi ʻApifoʻou ʻi he 1896, ʻa ia naʻe ui ko e Peato Petelō Sānele ʻe Pātele Tōmasi mo e fānau ako ʻo e taimi ko ia. ʻI he 2018, ko e taʻu ia ʻe 65 talu mei hono langa ʻo e kapela Sangato Sosefo, ʻa ē ne monuka he afā ko Kita. Naʻe langa he taimi ʻo ʻEpikopō Soane Hupeto, pea ko e tufunga ko Lemoto Ngolea, ko e kolisi tutuku pē mei Lapaha. Ko hono tāpuaki ʻo e tanupou ne fakahoko ʻe ʻEpikopō Tipanio Pea ko e puleako, ko e ʻIpikopō Soane Hupeto. Ko e taʻu tatau pē foki ko ia ne fokotuʻu ʻe Tipanio ki Loma, ke fetongi ia ʻe ʻIpikopō Soane Hupeto, pea tāpuakiʻi e kāpela he kei puleako ʻa Pātele Paulo, he ʻaho 29 ʻo ʻEpeleli, 1953. Naʻe teʻeki ai ha kōmiti kolisi tutuku he taimi ko ia, pea ko e tokoni naʻe fai fakapalōkia pē. Fakatatau ki he tohi suvenia ʻo e fakamanatu e taʻu 75 ʻo ʻApifoʻou, ne faʻu ʻe Soane Hupeto mo Pātele Tavite he 1961. Ko e kāpela foʻou ko eni ʻoku tanupou he ʻaho ni. Ko hono fetongi ia ʻo e kāpela kuo monūʻia lahi hili e afā ko Kita he 2018. ʻOku fakaʻilongaʻi he ʻaho ni ʻa e tuʻunga foʻou ko eni, he ko e senitā foʻou ko eni ʻo e ʻapiako ki he taʻu ʻe 100 ka hoko mai. Naʻe fokotuʻu e ʻapiako Kolisi ko ʻApifoʻou ʻi he taʻu 1865 ʻe Pātele Soane ʻAmato ʻOlepio ʻi ʻAhopanilolo. Pea ne ʻiloa e ʻapiako he taimi ko ia ko Sitaniselao. Ko e puleako he taimi ne hiki mai ai e ʻapiako mei ʻAhopanilolo ki ʻApifoʻou ko Pātele ʻOlie. Pea ko e hiki mai ki ʻapi ni ʻi he angaʻofa e fāmili Kama ʻo Maʻufanga ni. ʻI he 1886, ne liliu e hingoa e ʻapiako mei he Sitaniselao kia Sangato Petelo Sānele, pea hoko ai pē ko e ʻapiako nofo maʻu. Ko Sangato Petelo Sānele, ko e maʻata Mālisi mei Pasifiki pē, ʻa ia ne siʻi tāmateʻi ʻi Futuna he 1841. Pea ko e 1964 ne toe liliu ai ʻa e hingoa e ʻapiako meia Sangato Petelo Sānele kia Sangato Soane, ko e ako māʻolunga maʻa e fānau tangata. Naʻe toki fakahoko he 1965 ʻa e ako māʻolunga maʻa e fānau fefine ne ui ko Sangata Malia. Pea ʻi he 1987 ne toki fakatahatahaʻi ai ʻa e ongo ʻapiako ni ʻoku ui ko e Kolisi ko ʻApifoʻou ʻi he lolotonga ni. Ko e falelotu Sangato Sosefo naʻe langa ia he taʻu 1950, pea ne lava e ngāue langa he 1953. Naʻe tanupou ʻe Sangato Sosefo ʻe ʻEpikopō Tipanio he ʻaho 27 ʻo Sune 1950. Ko hono tokangaʻi ʻo e langa falelotu ne fakahoko he puleako ʻo e taimi ko ia ko ʻEpikopō Soane Hupeto. Naʻe tāpuakiʻi e falelotu ʻo huufi ʻe Pātele Paulo he ʻaho 29 ʻo ʻEpeleli 1953. Fakatatau ki he savea ʻa e puleʻanga ʻi he maumau ne fakahoko he afā ko Kita, ko e ʻapiako ʻApifoʻou ne maumau lahi taha. ʻI he 2019 ki he 2020, naʻe kole ʻe he kolisi tutuku ke hiki e kāpela ki ha feituʻu foʻou ke langa ai. Pea naʻe poupou lahi ki ai e ʻEiki Katinali ki he kole ko eni. Ko hono ʻuhinga, ke ʻi ai e hala hūʻanga foʻou ki ʻApifoʻou, ke lava e tamasiʻi mo e taʻahine ako kotoa pē ke fua mamata ki he kāpela heʻene hū mai ki ʻApifoʻou. Pea ke haʻu ki loto ha toko 600 he taimi ʻe taha. Pea ke ne feau e misa fakalevolo ʻi he uike kotoa pē, he ko e misa fakakātoa ʻa e kolisi ke fakahoko ki he falelotu Malia ʻImakulata ʻi Maʻufanga. ʻOku fakafiefia ʻa e fakakaukau ni, ke tau kamata ʻi he fekumi ki he poto mo ia ʻoku tokaimaʻananga. Naʻe fuofua fokotuʻu ʻa Sitaniselao he 1865 ʻi ʻAhopanilolo. Pea ne ʻi ai e fānau ako ʻe 60 tupu mo e kau pātele. Pea toki lesisita e ako ʻi he puleʻanga ʻi he 1888 ʻo ʻi ai hono puleako. Pea hili ha taʻu ʻe 122 mei ai, ne toki hoko ko e Kolisi ʻApifoʻou ʻi he 1987. Ko e hili eni e fuofua hiki foʻou mai ki ʻapi ni, mo e liliu hingoa ʻe tolu ʻa e kolisi ni. Talu mei he kamataʻanga ʻo e ʻapiako ni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e kau pātele Malisi ʻa e kau paionia ʻo e ʻapiako ni, pea ne toki kau mai e ngaahi kupu kehe ʻo e fāmili Malisi. Kuo hoko e ʻapiako ni ko e poutuliki lahi mo mālohi ki he fonua, siasi, ngaahi komiunitī ʻi Tonga ni mo muli foki. Pea kuo akoʻi he kolisi ni ha kakai lelei, mateaki līʻoa, mo ʻaonga maʻa Tonga, ʻo kau ai ʻa e Fale ʻo Tupou, Kātinali, Palēmia mālōlō, kau pātele, kau tāupoʻou, kau minisitā, kau palōfesa, mo e kau mataotao he malaʻe kehekehe ʻo e ako. Ko e mahuʻinga ʻo e kāpela ki he moʻui fakalaumālie e fānau ako. Ko e kāpela ko e feituʻu ʻoku te malu mo hao ki ai, ko e fale hūfanga. Ko e ʻEiki ʻOtua, ko hotau hūfanga ia ʻi he ʻaneafi, lolotonga ni mo e kahaʻu. ʻOku ʻikai ko ha hala fononga faingofua ʻa e vaʻa hala ʻo e talavou mo e finemui. Ka ʻoku mahuʻinga ʻa e taimi ʻoku ke ʻi ʻapiako ni ai, ke ke hūfanga ki ai. Ko e ʻaho te ke ʻosi ai mei he kolisi ni, ʻe nofo e pepa, peni, faiako mo e ngaahi manatu melie ʻi ʻapiako ni. Ka ke fononga atu mo e ʻEiki ʻOtua. ʻOku ō ʻa e lotu mo e poto, pea ʻoku taau ke tau hūfanga ki he ʻEiki ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e poto ʻoku tau fekumi ki ai. ʻA ia naʻe momoi ki ai ʻa Tonga, ke tau hūfanga ʻo nofo mo hao ki ai. ʻOku ʻoatu ʻa e talamonū ki he langa foʻou ʻo e kāpela, pea pehē ki he teuaki ʻo ʻetau kātoanga ʻoku hanga mai he taʻu foʻou na, he taʻu 160 ʻa e Kolisi ko ʻApifoʻou. Tauange ke hokohoko atu hono hūfekina kitautolu heʻetau faʻē ko Malia, pea ke nofoʻia ʻiate kitautolu ʻa e ivi mo e kalāsia ʻa hotau Fakamoʻui ko Sēsū Kalaisi. ʻOfa atu. Koloaʻia ʻa e ako tutuku kae ʻumaʻā e Kolisi ʻApifoʻou, pea mo e Siasi Katolika Loma, mo e Tonga kotoa, ʻi he koloa kuo tō mei he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Hoko atu ki he konga fakaʻosi ko e lea fakamālō mo e tāpuaki fakaʻosi. Fakafetaʻi hotau laumālie, ʻi he tāpuaki pea mo e koloa fakakoloa ʻo e ʻaho. ʻIkai ke toe fakalōloa, kole atu ke mou meʻa hake ki ʻolunga. Meʻa mai tangataʻeiki Kātinali ʻo fakahoko ʻa ʻetau aofangatuku pea mo ʻetau tāpuaki fakaʻosi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻOtua Manavaʻofa, ʻoku ke fakatapui e kau faifekau kotoa ʻaki hoʻo kalāsia, ke hoko ʻenau fakahoko fatongia ola, ke hā ʻi he toputapu ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau hū tōtōaki atu, ke ke tāpuekina ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau fakatapui ni, pea ke hoko e mafai mo e melino ʻo ʻemau faʻē ko Malia, mo e kau māʻoniʻoni kuo mau litani ʻaki, ke seseʻe ʻa e laumālie ʻuli kotoa pē, teliana maumauʻi ʻa e laumālie vēkeveke ʻa ho kakai, ʻi hono langa ʻo e fale kuo ke kamata maʻa hoʻo fānau ni. Pea ʻoku hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Sēsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Ke tapu ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne faitokonia kitautolu. Tauange ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, Ko e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke moua fiemālie, pea ke moua fuʻu tauhi ai pē ki he ʻEiki. Konga ʻuluaki ia ʻo e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ʻo e tanupou, ouau tanupou ʻo e Kapela ʻo Sangato Sosefo mei he Kolisi ʻApifoʻou. Meʻa atu ai fakaafe fakalāngilangi, kau mai ʻa e ʻEiki Katinali, kau mai e kau pātele, pea kakato ai pē ʻa e polokalama ko eni, pea heʻikai te mau tatau atu mei he malaʻe ko eni. Te tau kiʻi lepa siʻi pē ha ngaahi momeniti siʻi mei heni, te tau toe kau fakataha ʻi he holo Sēsō Felekakala, holo pē ia ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ʻe hoko atu mei ai ʻa e konga hono ua. Mautolu naʻe fai fatongia atu mei heni, faitā ko Filia Paea, Uepi Junior Lea, pea pehē ki hono tokangaʻi ʻetau letiō ko Mesake Fahamokioa, ko ʻetau peesi Facebook ko Fuatalevu Tuʻifua, ko Naomi Monia Takafua. Mau lepa atu ha kiʻi miniti siʻi mei heni, tau foki ai ki he studio, hoko atu mei ai ha ngaahi fatongia ʻi he taimi ni. Mālō ʻaupito.